Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw chehˇ taˍ ve, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 21, 22 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ lawn lonˉ, ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a. Kanˍ baˆ seˆ danˇ k'oˆ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chi lonˉ awˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaˬ g'a taˍ ve, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo 100 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ, 100 paˍ sehˆ awˬ hk'aw lo 75 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ lehˬ, maˇ ha lehˬ, yehˬ k'a dawˇ sha ve maˇ cawˬ tehꞈ g'awˆ g'a taˍ ve yoˬ, ca g'a taˍ ve yoˬ, ca mawˬ taˍ ve yoˬ. 100 ve awˬ hk'aw lo 25 paˍ sehˆ, 25 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ ceh tiˉ ha lehˬ leh yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ hkui htaꞈ g'a chehˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw, awˇ pun awˬ hk'aw lo teˇ pun ceh tiˉ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a chehˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ hk'aˇ lo tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ laˬ paˇ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ heuˆ jaˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ luˬ tuˬ te sha jaˇ ve, yehˬ k'a hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, haˉ chawˇ te ve, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ co-e lehˬ yaꞈ nyi chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ ngaˬ hui Line awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leˬ guiˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma yehˬ k'a hk'aw tiˉ maˇ cawˬ g'a leh, pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh k'ai ve, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ anˉ lawꞈ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ lehˬ, Kuehˉsho k'oˆ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yehˇ ve Facebook hk'e le ve yoˬ. Kuehˉsho k'oˆ ve htaꞈ leˬ guiˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ g'aꞈ nyi nyi ve, oˇ, yaˇ taˆ aˬ leh chaw haˉ maˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ tawˇ yaw piˇ ve, a lo nawˬ yaˇ chiˇ a ve ciˉ hpehˇ teh yaꞈ-oˬ. Nawˬ hpawˇ maˇ chehˇ a htaˇ nawˬ haꞈ hkawˇ g'a yaw ve awˬ k'oˆ leh, oˇ yoˬ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ yaˇ chiˇ a yaꞈ nyi maˇ zuhꞈ laˇ k'oˆ yehˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, phone hk'aw chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hkawˇ yaw daꞈ ve, yaˇ taˆ aˬ leh yaˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw leh awˬ hk'e, lehˬ, awˬ hpawˇ hk'aˬ k'ai leh nawˬ hpawˇ maˇ chehˇ a htaˇ nawˬ ngaˬ haꞈ hkawˇ g'a yaw ve awˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ maˇ taw yaw leh, ngaˬ hui Line awˬ hk'oˆ lo lehˬ ngaˬ hui pehꞈ ve tzuhˆ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, lehˬ Line awˬ hk'oˆ lo mawˬ ve, a shu yawˇ awˬ hpawˇ chehˇ a ve cawˬ a ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ a ve kaꞈ, Line awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ mawˬ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ tehꞈ k'awꞈ maˆ daꞈ k'ai leh, teh taˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ baˬ taˉ leh, chaw haˉ hk'a suhˍ yaˇ miˇ haˉ hk'a suhˍ k'awꞈ g'aꞈ k'ai leh, shu miˇ shu miˬ lo yehˬ k'a k'awꞈ taˍ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ k'oˆ ve chi a shu k'oˆ chehˇ ve le? G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ ca piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ k'oˆ leh hk'e, G'uiˬsha lehˬ Eˇvaꞈ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'oˆ k'o shinˇ jaˇ le. Yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ဘုရားသခင်၏ အကြံအစည်တော် ဖြစ်တယ်။ Yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ jaˇ leh, nawˬ huiˉ maˬ nyi a htaꞈ le maˇ la piˇ-oˬ, hpoˇ la piˇ-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ bon htaꞈ a shu g'a ve le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawnˍ ma pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn awˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ k'aw peu te teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a le, haꞈ pehnˇ ve uˉ peunˍ chehˇ ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te cawˇ ve, haꞈ ha lehˬ ve yehˬ k'a, haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ cawˇ htawˇ, yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ htawnˍ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ chehˇ ve le k'oˆ k'o, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ ca hpehꞈ tawˆ la ve lehˬ, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ caˇ g'a ve, ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ ve hkawˇ naˆ le. Yehˬ shehˍ ma k'o, oˇ, ngaˬ teˇ hk'euˇ awˬ sha hteˇ hk'euˇ, ngaˬ teˇ hk'euˇ awˬ ngaˬ paw sha laˬ ve, ngaˬ hpawˇ mawˇ hk'e te chiˇ cawˬ a maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ ve hkawˇ naˆ le. Nawˬ ngaˬ ca heuˆ la ve pa taw nawˬ hpehꞈ sha la ve, maˇ heˆ k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'eun ngaˬ awˬ cuˇ yiˍ nawˬ aꞈ kehˉ chiˇ cawˬ leh, ngaˬ hkawˇ naˆ, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ ha lehˬ g'a. K'oˆ tehꞈ k'o hk'e, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ 7, 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ to kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yehˬ k'a kawˍ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ kawˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. A nyi a suhˉ nyi htaˇ, laiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh uiˍ jaˇ ve le, awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Yangon lo cawˬ ve Shwe Leˆ Pyaˍ hawˍ tehˬ k'oˆ ve, hawˍ tehˬ lonˉ teˇ maˬ ve paw leˬ lonˉ le, yawˇ awˬ meh maˇ k'oˆ le. Yawˇ hk'e bon yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ ve luˬ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon lawˬ bon ca ve bon chiˇ mvuh ve, g'a nu shaˉ nu leh, lehˬ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh ca lawˬ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ tanˇ piˇ puiˉ ve, awˬ moˍ tsuhꞈ taꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve, bon yehˬ kaꞈ te tanˇ chehˇ ve lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, a nyi a suhˉ nyi htaˇ sha taˇ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ hawˬ a leh peuˬ laiˉ awˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve, Ngaˬ paˆ ngaˬ hui maˇ mawˬ gaˇ-oˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ pawˇ gaˇ-oˬ. Yehˬ shehˍ ma k'o, htawnˍ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui teˇ nyi kaꞈ maˇ g'a ha lehˬ. Shu aꞈ k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui aꞈ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ na deˇ ve, na dawˆ ve, g'aꞈ k'oˍ laˇ ve le. Aˉ hkawꞈ taˇ chehˇ k'oˆ k'o, tawˇ ciˉ yaw hpiˆ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, yaˇ liꞈ ciˉ henˇ ve, chi hk'e oˇ hk'e cuˇ yehˬ pa gaˇ k'oˆ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, g'aꞈ dawˆ ve le. Htawnˍ ma mawˬ k'o htawnˍ ma baˬ hkoˇ ve ceˇ. Yawˇ paˇ htawnˍ ma mawˬ k'o htawnˍ ma daˆ buˇ mawˬ k'o daˆ buˇ, bawˬ ve hpoˇ mawˬ k'o hpoˇ g'aꞈ baˬ hkoˇ ve awˬ hk'e g'aꞈ k'oˍ ve teˇ te ve. Oˇ, shu nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ yanˇ, bon kanˉ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ, tanˇ puiˉ luˬ puiˉ jaˇ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ caˍ piˇ taw piˇ puiˉ jaˇ dawˇ ha kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw k'o, yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ naˉ naˬ te g'a lehꞈ chehˇ ve law. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ chehˇ ve law. Ngaˬ awˬ hk'e yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ shu yawˆ yan ve, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ hkawˇ naˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh yehˬ shehˍ ma k'o, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'e ceh kaꞈ maˇ shawˍ leh awˬ hk'e, ciˉ te kaꞈ g'aꞈ k'oˍ chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ hpehꞈ tuˬ le chi aꞈ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ha lehˬ g'a. Yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ paˆ maˇ mawˬ gaˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ ma ma kawˆ tuˬ uiˍ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o hk'e, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ geh g'aw hpaꞈ mvuhˬ nu-e ceh tiˉ g'a caˇ chehˇ ve chaw htawˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˍ g'a caˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ le, daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve, a shu yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'oˇ hpaꞈ mvuhˬ nu-e ceh g'a caˇ chehˇ ve lehˬ, leuˉ leh ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ g'a caˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve haˍ g'awˇ ve a yehˬ maˇ uiˍ lawˬ. Htawnˍ ma ve a yehˬ uiˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ chehˇ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui a yehˬ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh gu kawˍ k'ai veuˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ lawn awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htawnˍ ma pa taw maˇ ha lehˬ g'a chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˆ yan daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui le, yehˬ k'a taˍ laˬ ve maw la laˇ k'o, shaˍ leuˉ leh maˇ yawˆ maˇ yan le, hpiˇ kehˉ daꞈ ve le, baˇ guiˇ k'oˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ dawˇ kaꞈ, beuꞈ daꞈ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e le, nyi ma maˇ sha tuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, yehˬ k'a teˇ ceuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa k'awꞈ hk'e yehˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e yehˬ shehˍ hpaˇ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ mvuh ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ hk'eun uiˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ nehˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ kanˉ yawˇ hk'e ceh maˇ daꞈ. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh piˇ ve yehˬ k'a oˇ ve chi lehˬ, leuˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˉ k'ai ve, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ yonˍ yaꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ pa chi awˬ meuˇ meuˇ te leh awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ gaˬ ve le. Awˬ pa chi awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw maˇ ha lehˬ-o ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ yehˬ ngaˬ aˉ lawˬ lawˬ yaꞈ k'aw cehˬ awˬ lo mui guiˇ chehˇ htaˇ, venˇ yaꞈ gawˬ le, a maˇ heˆ g'awˆ toˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ pehˉ cawˬ caˇ vuiˬ la ve, ngaˬ mui kuiˬ paˇ lo aˬ cawˬ le, aˬ cawˬ soˍ caˇ vuiˬ la ve, yaˇ nyi yaˇ shiˍ-a ve yoˬ. Yawˇ g'awˆ toˇ chehˇ ve hk'aˇ, yawˇ ve plastic hk'aˇ pfuhˍ lo awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htiˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ bawˆ te g'uiˬ le, hkeh luˉ k'u te g'uiˬ, maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ g'awˆ keu-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ vuiˬ la ve aˬ cawˬ oˇ teˇ g'uiˬ-aꞈ, teˇ hinˉ hpfuhˇ vuiˬ leh yawˇ yaˇ nyiˇ-aꞈ laꞈ sheh caˇ leh k'awꞈ tawˆ la htaˇ, yaˇ nyiˇ-aꞈ chi awˬ hk'e awˬ e-aꞈ k'oˆ ve k'o, caˇ yoˬ ngaˬ e-oˬ k'oˆ ve k'o le, chi caˇ yoˬ. Ha te-a loˬ, ciˉ hpeuꞈ-a loˬ ngaˬ caˇ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ e chi yaˇ nyiˇ-aꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui maˬ-oˬ, a neꞈ hk'aw hk'e maˇ te. A paˍ awˬ nyi oˇ pawˆ teˇ hk'aˇ mawˇ taˆ k'ai-a ve nawˬ hui awˬ pon, a maˇ htiˆ hehˇ jaˇ leh, yawˇ awˬ k'aw aˉ hkawꞈ k'oꞈ e chehˇ-a laˇ k'oˆ ve, aˉ hkawꞈ gaˬ k'o a paˍ awˬ k'aw ca piˇ sheˍ. A pa caˇ peuˬ htaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ caˆ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaˇ maˍ piˇ chehˇ ve, a maˇ heˆ g'awˆ caˇ chehˇ ve yehˬ k'a le. A loˉ nyi ma hk'aw ciˉ g'uˇ-e k'ai laˇ ve yoˬ. Po htoˇ haˍ g'awˇ jaˇ leh a maˇ heˆ g'awˆ caˇ chehˇ ve yehˬ k'a kaꞈ, a shu yawˇ hpawˇ yawˇ taꞈ uiˍ-a ve law ve. Po htoˇ nawꞈ pa caˇ peuˬ-eˬ, ngaˬ yaˇ awˬ nawˬ hui caˆ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ e nyi nyi haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ, meuꞈ-a tuˬ yoˬ, a maˇ heˆ g'awˆ caˇ chehˇ ve yoˬ, yawˇ kaꞈ caˇ gaˇ jaˇ tuˬ yoˬ, a cawˬ kaꞈ hk'aˬ maˇ heˆ vuiˬ g'a, maˇ heˆ teˇ hinˉ hpfuhˇ ceh vuiˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ caˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, taˇ caˇ sheˍ, a paˍ awˬ k'aw ca piˇ sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaˇ maˍ piˇ ve, awˬ pa yawˆ yan ve, yawˇ hui yehˬ k'a nyi ve caˇ htaˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ, sha hteˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ha k'a le, yehˬ k'a gu kawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo pyawˬ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw sheh g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve k'o, teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ k'oˆ ve mehˍ le. Yawˇ awˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo yehˬ shehˍ ma nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo yehˬ shehˍ ma g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hawˉ lo yehˬ shehˍ hpaˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Htawnˍ ma ve aꞈ k'oˆ ve le, nyi ma taˍ hk'aˇ le, yawˆ yan daꞈ ve, taˍ uiˍ daꞈ ve, chehˇ kuiˬ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve le, ngaˬ hui yawˆ yan daꞈ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ ma g'a k'awꞈ mawˬ heꞈ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ te daꞈ ve teˇ ceuˬ leh yehˬ k'a taˍ ve shaˍ maw la k'o shaˍ, awˬ chehˇ cawˬ jaˇ ve le. Awˬ chehˇ cawˬ jaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca nyi k'oˆ laˇ k'o hk'e, awˬ ceˬ te daꞈ ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkui cawˬ piˇ lawˬ ve le. Awˬ chiˇ te k'o aˉ lehꞈ htaꞈ hkawꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa piˇ teˇ ca cawˬ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a shiˍ daꞈ toˇ ve, nawˬ hui maˬ nyi a meh haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, na g'a daꞈ puiˉ jaˇ, a pa a piˇ-oˬ, nawˬ hui meh hk'aˬ hk'e te ve le yehˬ k'a k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ-oˬ, a pa a piˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve behˬ. Yawˇ deˇ a laˇ k'o ngaˬ shiˍ-oˬ ve, kehˉ chehˇ a ve, a mvuhˇ yawˇ beuꞈ na leh a ve te k'o yawˇ na-e tuˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ, meh htaꞈ iˉ kaˆ dawˬ a leh a, hkaoˍmonˇ caˇ leh a k'oˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ beuꞈ leh buiˇ yuˬ k'ai htaˇ k'o ngaˬ miˇ ma lehˬ a piˇ nawꞈ piˇ leh kehˉ chehˇ a ve le. Chaw g'awˇ kehˉ te liꞈ hkawˇ k'a toˇ k'a muiˬ toˇ suh ca te toˇ, a mvuhˇ ngaˬ beuꞈ na laˇ yoˬ te dawˇ laˇ k'o yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, lawˇ pfuhˍ, yaꞈ sheh nawˬ huiˍ jaˇ-oˬ leh a, ngaˬ deˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ ma te caꞈ k'oˆ ve le, yaꞈ puiˉ htaꞈ ma awˬ chiˇ caˇ k'oˆ ve le k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, oˇ htoˇ, ngaˬ huiˉ maˬ teˇ hkui tiˉ yoˬ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ le. K'awꞈ na-e ve chi pa taw ngaˬ huiˉ maˬ na g'a daꞈ laˇ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo shiˍ daꞈ toˇ ve yoˬ. Hk'aˬ k'ai kaꞈ maˇ shaˉ-oˬ le. Hk'aˬ k'ai kaꞈ shiˍ daꞈ toˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ daꞈ toˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yehˬ k'a taˍ ve awˬ hkui awˬ chehˇ lehˬ, awˬ ceˬ te daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ le, venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ maˇ heˆ le. Yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ. Yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'oˆ lo gu kawˍ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ nyi ma teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te ve yoˬ. A shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e te maˇ g'a k'oˆ ma, kanˉ te caˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'e bon kanˉ te a ve awˬ yehˬ k'a bon k'awꞈ lawˬ tuˬ loˍ heˆ laˇ? Maˇ heˆ awˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ nyi ma hawˍ daꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ lawˬ ve hk'e te piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpawnˬ daꞈ ve k'o, oˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ k'aw ji lo ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu k'oˆ ve le? Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ sha hpawˇ tiˉ teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ biˇ la tuˬ a hkaw-anˬ peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve chi kaꞈ pehˇ pehˇ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Neˇ ngaˬ hui g'a te yuˬ ve yoˬ. Le teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui chi teˇ ha pa te g'a ve, a maˇ k'awꞈ g'a-o, oˇ teˇ ha pa k'awꞈ k'ehˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ k'awꞈ neˇ la pa taw teˇ pawˆ teˇ ha pa k'awꞈ coˇ caˇ te g'a ve, a hpawˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'awꞈ gaˬ leh kanˉ shuˍ shaꞈ jaˇ k'o maˇ k'awꞈ te g'a ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ gaˬ laˇ ve laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ gaˬ laˇ ve laˇ, hk'aˬ ma te chehˇ kaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ kaꞈ, aˉ hk'aw lo g'uiˇ k'oꞈ-e g'a k'o haˆ g'uiˇ k'oꞈ-e leh yehˬ k'a bon lawˬ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo maˇ k'oꞈ-e gaˬ ve teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve law k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, shehˆ g'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ pa maˇ chehˇ kaꞈ awˬ e awˬ hoˉ k'awꞈ te leh sheh k'ai ve yoˬ. Awˬ e maˇ chehˇ k'o teˇ pawˆ yaˇ paˍ uiˍ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh g'a sheh k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve leh yehˬ k'a bon lawˬ ve chi htaꞈ awˬ yeˇ g'a nawꞈ piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te leh, nyi ma teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ te g'a chehˇ ve yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ lehˬ, oˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, htawnˍ ma haˍ kuiˬ mawˬ aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ taˆ la ve le. Hpawˆ guiˬ k'oˆ a iˉ kaˆ hk'aw caꞈ tuˬ leh maˇ g'a ve hk'e le, tuꞈ hkanˍ ve g'uiˬ baˆ teˇ k'o g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ hk'aw loꞈ-e lawꞈ lawꞈ maˇ g'a hpfuhˇ. Nawˬ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ yuˬ hpfuhˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ k'a suh tcuh laˇ, nawˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htawnˍ ma k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le k'oˆ k'o hk'e, Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yehˬ k'a ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 19 ka naˉ 4 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yehˬ k'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ceh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ laˇ ve, chaw yaˇ yuˬ hpaˆ maˇ g'a-o ve, le G'uiˬsha yuˬ hpaˆ laˇ ve maˇ heˆ k'o hpaˆ maˇ na-o ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, g'oꞈ hkehˇ shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve nyiˇ caˆ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve uˉ peunˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo teˇ geh k'awꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ kawˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tsuhꞈ taˍ laˇ ve k'oˆ ve, shehˆ caˆ k'oˆ ve shehˆ caˆ teˇ caˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tcuhˆ yuˬ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh a poꞈ ehˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ ca ca g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu ca g'a shi ca g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh yehˬ k'a chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kawˇ g'a tuˬ yoˬ. Le yehˬ k'a chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ tiˉ uˉ peunˍ g'a ve pa taw, ngaˬ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ coˇ caˇ g'a ve pa taw hpehꞈ sha ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ha lehˬ chehˇ ve yawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve geh teˇ geh, yawˇ ve hpu shi awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a oˇ ve hk'aw laˬ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ ha lehˬ a law. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, yawˇ geh ha lehˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˆ geh teˇ geh caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve te a leh awˬ hk'e teˇ nyi le ha lehˬ ngawˇ ngawˆ cawˬ kaꞈ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh loꞈ la la leh mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a-o ceˇ mehˍ. A lo, zuhꞈ maˇ g'a-o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Le, neˇ haiˬ kaꞈ gaˬ la ve ca kaoˇ shuˍ shaꞈ la ve, le yawˇ ve nyi ma maˇ zuhꞈ g'a tuˬ te ve chi ve oˇ ve awˬ yeˆ hpehꞈ la ve, chi ve caˇ gaˇ ve oˇ ve caˇ gaˇ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ a laˇ-oˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ a laˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, kuˬ hkawˇ kaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ baˬ paˉ lo chehˇ leh yehˬ miˉ htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve nuˇ yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi htaꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, a hk'e ceh ceh yoˬ law k'o ngaˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ a k'oˆ leh hpaw piˇ a ve yoˬ. Hpaw piˇ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ k'oˆ leh hkehˉ bawehˇ chehˇ tcuh a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ lehˬ g'a ponˬ tuˬ hehˉ dawˇ ve maˇ k'awꞈ heˆ law, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ yawˇ ca k'awꞈ kaoˇ shuˍ shaꞈ la ve, zuhꞈ maˇ g'a tuˬ te laˇ ve neˇ haiˬ caˇ paˍ laiˉ ceuˬ te shuˍ shaꞈ laˇ ve, po htoˇ yawˇ zuhꞈ maˇ g'a dawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh, hkehˉ bawehˇ hk'aw yawˇ k'ai leh k'oˆ piˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ te leh nawˬ loꞈ la k'oˆ ve, ngaˬ loꞈ la tcuh laˇ-oˬ ve maˇ heˆ laˇ. Htaꞈ te ngaˬ nyi haˉ maˇ k'awꞈ zuhꞈ g'a, nawˬ htaꞈ te maˇ k'awꞈ ga laˇ ve le k'o, nawˬ ve awˬ bawehˇ hk'a gaˬ ngaˬ loꞈ la tuˬ maˇ k'awꞈ piˇ a laˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw ngaˬ hkehˉ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ tcuh a laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bawehˇ k'o nawˬ hk'a dehꞈ shaw k'awꞈ keu zaꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ hkehˇ a ceh nawˬ k'awꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ a ve pa taw ngaˬ loꞈ la maˇ gaˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ yanˇ na g'a-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ yehˬ miˉ htawˆ chehˇ ve ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ le le ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la g'a tuˬ ve hehˆ. Ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ ve shaw lehˬ nawˬ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ ve teˇ bawehˇ loꞈ e loˬ, nawˬ g'aˇ jehˇ gaˇ ve teˇ bawehˇ ceh loˬ. Ngaˬ yehˬ k'a chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ maˇ uˉ peunˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ loˬ k'oˆ leh k'awꞈ aꞈ piˇ a ve oˇ teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ la ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'awꞈ dawˇ sha gaˇ sha la ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh teˇ geh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma geh teˇ geh uˉ peunˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, ka laˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ k'o shaˍ, neˇ k'o shaˍ, leuˉ leh ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ pa taw tiˉ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a chehˇ ve taˇ dawˇ mehˍ. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ leh dawˇ hk'aˇ lehˬ awˬ taꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ keu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yehˬ teˇ bawehˇ le le ve master key shaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˉ lawn teˇ lawn lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˍ daꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ ve k'o, ciˉ k'awꞈ na sha jaˇ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, မယုံကြည်သောသူတို့နှင့် တွဲဘက်၍ ဆန့်ကျင်ဘက်ဖြစ်သော ထမ်းဘိုးကို မထမ်းကြနှင့် k'oˆ ve ထမ်းဘိုး le, maˇ hawˍ daꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˇ taˆ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'a cheˆ k'oˆ taˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˆ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htawnˍ ma ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ yonˍ ve, yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chi naˍ baꞈ teˇ aꞈ k'oˆ chehˇ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ laˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ, ceˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ a ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ heˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw yehˬ shehˍ ma awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e shu chaw shu hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ hpehꞈ k'o, a shaˍ laꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve laˇ, ngaˬ hui awˬ maˇ ha lehˬ ve taˇ k'oˆ laˇ neˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ naˍ le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htawˇ, nawˬ hui yawˆ yan puiˉ ve leh daꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ maˍ piˇ ve kaꞈ, nawˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ maˍ g'a tuˬ yoˬ. Taˆ tuˬ maˇ hawꞈ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 1 htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve le, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve nuˇ nehˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te piˇ g'a ve law. Yonˍ hk'aˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve awˬ leh meuˇ yaꞈ k'aw cawˬ sheˍ ve law. Maˇ heˆ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn a ceh tiˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ gaˬ la mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ geh chehˇ gaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ mehˍ k'oˆ leh, chi sehˉ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ yawˇ heꞈ leh, awˬ nu ve awˬ yanˇ htaˇ k'o awˬ hpawˇ htaꞈ le maˇ taˍ uiˍ ve, awˬ hpawˇ hawˉ maˇ chehˇ ve le, ngaˬ bon yehˬ k'ai nawˬ hk'aˬ hk'e g'a k'ai k'oˆ leh awˬ hk'e le, maˇ shawˍ maˇ caˆ te daꞈ ve k'oˆ daꞈ ve, teˇ nyi k'o nawˬ moꞈ naˉ awˬ hk'aw lo e tuˬ ve, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e tuˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e le ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ tehˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ le shawˍ baˬ piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ cuˇ leh, 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ kiˇ k'awꞈ shawˍ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu shawˍ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve shaˉ hkiˉ htaꞈ pa taw maˇ yonˍ ve ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, maˇ yonˍ ve ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˆ tuˬ hawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui taˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'e te g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yehˬ k'a maˇ taˍ maˇ g'a taˍ heꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a maˇ g'a taˍ heˆ tuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ ca g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ le bon lawˬ sheˍ, ca sheˍ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve lehˬ hkehˉ-a le. Yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ. Yonˍ hk'aˇ shuˍ daꞈ-a laˇ k'o, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve chi awˬ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ coˇ caˇ veuˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon chaw yawˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ yawˆ yan-oˬ k'oˆ taˍ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, co ha yaꞈ k'aw toˇ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ chehˇ ve htawˇ ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ ve leh nawˉ mvuhˇ naw ma ngaˬ hui teˇ geh k'ai chaw hpehꞈ-a ve aꞈ taˇ leuˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a taˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ teˇ geh k'ai tuˬ awˬ pon yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve aꞈ taˇ leuˬ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ hpawˇ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh yehˬ k'a g'a taˍ ve chi lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ geh shiˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ chehˇ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo gu kawˬ-a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˆ tuˬ hawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'o law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ dawˇ sha ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, G'uiˬsha gu kawˬ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ.